samba na po kasuper, oh. Mga kasuper. Blue Marlin. Ay, kata, uy. Oo. Gigi. Yan. Sa tirada na nimo, boss. Sa tirada na sa nimo ka super. Rada ni, ko ni. Itsunon tali. Ayan. Kalmar kinas tanan, no? Anad kina. Kasuper, oh. Anad kinas ka super. Ano tayo niyan? Mapagpagkap. Basta magtyaga, mainilaga. Okay. Okay, man. Talim to eh. Talim ang kaliskit niya, sir. Bigo man ang tawag nito sa amin. Ano? Bigo. Bigo? Bakit bigo, Yor? Kasi hindi man to original na Blue Marlin talaga eh. Kasi yung Blue Marlin malapad dito. Ang Blue Marlin na ganito lang kalapad oh. So tawag niyan Blue Marlin, hindi na Blue Marlin. Impostor to, impostor. Lagi talaga ito. Umabot to ng nasa 200 kilos eh. 200 kilos po. O diba? May nalalaman na kayo kay Mayor. Panpak yun, panpak. Panpak by Mayor. Ang isdang ito ay hindi Blue Marlin, kundi bigo. Isdang bigo. Kasuper number 2. Si kasuper number 2 tsaka si kasuper number 1. Sambat-sambat lang, kasapir. Sambat-sambat lang.